morning Philippines, iti travel and leisure tayo itataa Domingo ket in tayo man na nagpasyar iti maysa nga isla diti Pagilian, iso ti Island Province ti Biliran. Maysa daytoy nga island province nga masarakan iti Eastern Visayas region nga napalawlawan kadagiti agkakapintas ken makay-ayo nga tourist spots. Ti Biliran ket maysa kadagiti kabarwanan nga probinsya ditoy Pagilian ta nagbadin laeng nga independent province iti 1992. Dati daytoy nga sub-province iti Leyte. Isu iti may kapat nga kabasitan nga probinsya ditoy Pilipinas, kalpasan ti Batanes, Camiguin ken Siquijor. Maysa nga kabasitan nga probinsya ngem naparaburan kadagiti natural wonders akas iti napipintas nga isla, kabaybayan ken waterfalls. Naval iti capital municipality iti probinsya. Awan iti airport iti probinsya. Kadagiti agapo iti Manila ti kaasitgan nga entry point ket iti Tacloban City nga isu iti jump-off point nga mapan iti isla. Kadagiti agapo iti Cebu mabalindamet iti aglogan iti fast crop nga mapan Ormoc City wenno palumpon sa daag transfer iti van nga mapan Tacloban City. Manipud Tacloban Airport aglogan ka iti jeep nga mapan iti downtown area sa kanto man yan aglogan iti van nga mapan iti town proper iti Naval. Ket ti travel time na ket dua agingga iti dua ket kagudwa nga oras. Ti kamrunaan wenno primary mode of transportation iti aglawlaw iti ili ket jeep, tricycle ken single motor wenno habal-habal. Ti Sambawan Island ket isu iti maysa nga best tourist spots iti probinsya nga masarakan iti Maripipi. A must-see destination ken may bilbilang nga Bilirans Little Paradise nang nangruna kadagiti beach lovers. Daytoy ket pure white sand beach na baknang iti marine life, coral gardens, crystal clear waters, isu nga pagaayat dagiti divers ken snorkelers. Nagbalin daytoy nga maysa kadagiti popular dive site iti Biliran. Ti viewing deck wenno tuktok iti turod ket dita iti pakakitaan iti breathtaking panoramic view iti entero nga isla ken pakakitaan iti napintas nga view iti isisingising ken ilalennek iti init. Ti met famous tourist spots ti probinsya ket ti Maripipi Island wenno naawagan pay nga the Isle of Gems. Maysa daytoy nga volcanic island no sa dino ket adda iti volcan iti tenga iti isla. Ngem awan pay iti nai-record nga bimtak daytoy. Ti famous beaches iti isla ket ti Candol Beach. Adu dagiti mabalin nga obraen iti isla akas kuma iti swimming, snorkeling, trekking, camping, fishing ken dumapay. Ti biyahe ti bangka manipod Naval nga mapan ni Maripipi Island ket pumanaw iti oras alas 10 iti bigat inaldaw dayta ngem pera laeng iti Domingo. Awan iti public boat trip manipod Naval nga mapan ni Maripipi Island vice versa no kasta nga Domingo ngem mabalin mo iti agrenta ijay sitio Kawayan manipod iti mainline ti Biliran nga mapan ni Sambawan Island ti travel time ket 45 minutes to 1 hour. Manipod Naval to Kawayan aglugan ka iti jeep, tricycle wenno habal-habal. Mabalin mo pay iti aghar mismo iti bangka direkta iti Naval nga papan ijay Sambawan Island. Ti maysa nga napintas nga isla iti probinsya ket ti Higatangan Island. Ti main feature na ket ti 200 meter long stretch nga white sandbar nga tikita na ket kasla sukog wenno kasla dakkel nga uleg nga agbaliw-baliw iti direksyon na iti kada dua a bulan nga masarakan iti Naval Biliran. Ti isla ket naparaburan iti nadalos ken nalitnaw nga danom ken coral gardens nga mayat para iti snorkeling ngem addamet dagiti warning nga adda iti pating iti dayta nga area. Napalawlawan iti mulang anyog ken interesting rock formations. Ti Dalutan Island ket Basitmet nga isla. Adda iti mulmula na nganyog ken palm trees nga babalin nga paglinungan manipod iti darang iti init. Ti white sand na ket saan unay nga napino ngem ti main attraction iti isla ket iti pristine beach, coral gardens ken ti stunning view iti kabanbantayan ken iti coastline ti Biliran Island ken asideg laeng iti Agta Beach. Ti Dalutan Island ket masarakan iti Almeria Biliran 20-minute ride babaen iti pump boat manipod Agta Beach.
Dagiti na dumaduma nga activities when mabalin nga obrayan iti isla ket fishing, camping, trekking, scuba diving, ken snorkeling. Ti Agta Beach Resort ket isumet iti maysa nga best tourist spots ti biliran. Naawagan daytoy nga most popular beach iti probinsya. Daytoy iti kaunaan nga scuba resort iti biliran. Ado iti mabalin nga obrayan ditoy akas iti swimming, snorkeling, kayaking, paddleboarding, kenda dumapay. Masarakan ti Agta Beach iti Almeria, Biliran. Uray no ibagbaga dagiti daduma nga turista nga ti mainit hot spring ket neglected gem iti Biliran. Popular destination na tamit daytoy iti probinsya. Dagiti local ken foreign tourists ket mapmapanda iti daytoy nga lugar tapno ma-relax dagiti muscles ken bagbagida. Masarakan daytoy iti Kaibiran, Biliran, adda iti mamati nga iti mainit hot spring ket adda iti healing power na. Ti basit nga basin iti hot spring nga adda iti asideg iti karayan ket ibagbagada nga iti pudot iti danom na ket mabalin nga makaluto iti hard-boiled egg. Ti may sapay nga most visited tourist spots ti Biliran ket ti Olan-Olan Falls nga masarakan iti barangay Sampaw, Almeria, Biliran. Adu dagiti waterfalls iti Biliran ngem ti Olan-Olan Falls iti maysa kadagiti upat nga popular falls iti probinsya. Ti agtaptapuak nga danom na ket kaslatudo iso nga naawagan nga ulan when no rain iti Ingles. Masapul laeng iti aghay iti 30 nga minutos sakbay nga magteng iti falls ta tinalawak ken sakto laeng nga uneg iti basin na ket mayat para iti swimming. Ti Olan-Olan Falls ket iso iti kadakalan ken kapintasan nga waterfalls iti probinsya. Manipud Olan-Olan Falls sa nga 10 nga minutos nga aghay ka makita manditan iti Recoletos Falls. Tinalawak ken nauneg nga basin na ket perfect para iti swimming ken cliff jumping. Ti agtaptapuak nga danom na ket saan nga kas kangato iti Olan-Olan Falls nga madala tamet iti bukod na nga kinapintas. Timet Tinago Falls ket naawagan nga hidden gem of the province. Tamasarakan daytoy iti kabakiran iti probinsya ngem saan nga narigat nga magteng taaddaan iti na-construct nga kabarbaro nga dalan. Masapul mo laeng iti hike iti 10 nga minutos manipod highway. Favorite place dagiti nature lovers ken locals nga kayat na iti agrelax ken ag-enjoy nga kaduada iti pamilya ken gagayem. Ada iti viewing deck nga naaramid nga pakakitaan iti napintas nga view iti falls. Ti Tinago Falls ket masarakan iti barangay Kakabihan, Kaibiran, Biliran. Ti may sapay kadagiti upat nga most popular waterfalls iti probinsya ket ti Casabangan Falls. Perfect getaway daytoy para kadagiti nature lovers, pampamilya ken kadagiti agagayem. Masarakan iti barangay Balakid, Kabukgayan, Biliran. Masapul mula iti hike iti 20 nga minutos manipod iti main road, daytoy nga falls ket na-develop taaddan iti dagiti concrete benches wenno tugtugaw iti asideg iti falls. Saan nga madanagan numapan ka agpasyar iti probinsya taadda dagiti very affordable ken napintas nga pagyanan wenno accommodation. Ket dayta iti travel and leisure tayo itatanga Domingo daytoy ni Bombo Nelia Alibintalanya, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Good morning, Philippines!